alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala bil huda wa dinil haqqi Mustafa Muhammad Ahmada, wa lahu al-ata min khalqihi wa majjada, wa lam yu'ti mithla Taha ahada. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin man ja'a bil huda wa ala alihi wa sahbihi ila yaumil qiyamati sarmada, amma ba'du. Pertama-tama yang ulun muliakan para guru-guru agama, para alim ulama, para tokoh-tokoh masyarakat yang ulun muliakan, wabil khusus Haji Imis, guru siapa nih, para tokoh masyarakat lainnya yang tidak bisa ulun sebutkan satu persatu, bapak-bapak, ibu-ibu semua yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah buhan pian seberataan nang hadir malam ini, ulun yakin hajat buhan pian berataan dikabulakan oleh Allah. Diampuni dosa-dosa kita seberataan yang hadir. Yang miskin mudah-mudahan disugihakan, yang sakit disembuhakan, yang kacau diberikan bahagia dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin, birahmatika ya arhamar rahimin. Ulun yakin berataan. Guru, tolong apa, Guru? Guru, Guru, apa, Guru? Nggih, bukakan jalan, Guru. Bukakan jalan. Bukakan jalan. Boleh. Sama aja. Apam, apam. Sini, Ben. Sini, Ben. Alhamdulillah, malam ini hadir bersama kita seperti biasa Guru Fathur Rahman. Kita doakan beliau mudah-mudahan dipanjangkan usianya. Amin. Diberikan kesehatan. Amin. Diduakan bini. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sidin pang maangkat tangan dua, sidin. Jadi dua bini. Kabul, biar bujur kabul. Amin. Ulun merasa inggih malam ini, masya Allah, luar biasa. Inggih. Selama malam ini kita membaca salawat, inggih, salawat yang diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia ini luar biasa, merasa ulun sakaluargaan Rasulullah rasa hadir seberataan. Inggih, merasa ulun, ya Allah, luar biasa. Sampai kakanakan haja tasalah-salah bersalawat. Inggih. Kakanakan haja bilang saking larutnya lawan salawat, urang bi Rasulillahi wal Badawi, salako fi manhajin nabawi, inya salako. Urang salako, inya salako. Urang salako ada yang nyambat salato, ada untung ada salano. Kakanakan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, tapi nang penting saking larutnya inya dalam salawat. Inggih, alhamdulillah, rasanya sejuk berataan. Hembusan rahmat salawat ini dahsyat, kuat, powernya kuat. Inggih, urang nang tatutup hati bisa tabuka hati karena kuatnya rahmat salawat. Maka dari itu ulun mengajak buhan pian sabarataan, inggih, di kampung sini dan daerah Kalimantan Timur, mari kita bersalawat sabarataan. Jangan bosan-bosan untuk bersalawat. Inggih. Mari kita sama-sama mengagungkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duduk di sini kita menghidupi kampung, menghidupi agama, jadi seberataan Kalimantan Timur ahli salawat lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahli iman lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Inggih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ulun paksa begitu lah. Inggih, karena part lain alim nih. Sedikit dulu, pertama-tama ulun nih mengenalakan dulu nah. Mengenalakan artinya nang ngaran Rasulullah tuh pian tahu sabarataan sudah. Ada urang umur 70 tahun, 80 tahun. Ngaran abahnya Rasulullah siapa ujar? Kada tahu. Kaya apa? Ih. Ada umur 70 tahunan labih. Ih, ditakuni. Ngaran ibunya Rasul siapa ujar? Aluh Idut, jar menjawab. Bebarang menyambat. Pian tahu sabarataan. Ulun tuliskan dalam teks ini. Faedahnya besar ini. Faedahnya besar. Inggih, tahu buhan pian sabarataan. Kainya Abdul Muthalib, abahnya Abdullah, mamanya Aminah, raminya kukiakan sambil bersalawat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Tadi dua kali salawatnya ulun baca lah. Ih, jakanya waktu tuh panjang pian lima kali ulun baca putar tarus. Kada sampai taduduk-duduk, sampai tatunduk-tunduk tuh pang. Saking nikmatnya bersalawat lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kada kawa kita setiap hari bersalawat di rumah. Di sini barang kita saminggu sakali bersalawat lawan Rasulullah sallallahu wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Di sini ulun mengenalkan. Ini ada yang membuka dulu, sudah pada membuka. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala fid daraini. Amin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau di sini bersabda, nggih, Rasul sallallahu alaihi wasallam itu dulu pertama-tama menjelaskan wajahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu agak bundar, agak pina membundar. Kulitnya putih kemerah-merahan. Hidung mancung. Di bawah mata sini agak hirang sedikit. Rambut ikal mayang. Bibirnya tipis, pembicaraannya manis. Badan tidak tinggi, tidak rendah. Apabila berbicara, bagaikan mutiara yang berjatuhan daripada mulutnya. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Kalau beliau berjalan cepat, seperti bagaikan bumi ini dilipat. Saking lajunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malam Isra Mi'raj, kawa menembus langit dalam satu malam, bulik pulang dalam belum sampai waktu subuh lagi, sudah datang, saking cepatnya langkahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau di sini bersabda, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, disunahkan untuk umatku, nggih, untuk artinya menggawi lima perkara sunnahnya nih lah. Nggih. Kena dulu, belum kalau ke situ. Kana syaibuhu sallallahu alaihi wasallam fir ra'si wal lihyati syai'an qalilan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu baisi huban di kapala lawan di janggut itu sedikit banar huban sidin. Ada yang mengatakan 17, ada yang mengatakan 20 aja huban sidin tu. 18 rasanya dulu lah. 18, ada yang mengatakan kaul 20 ulama, ada lebih daripada itu. Iya. Jadi tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Rasulullah, kenapa rambut pian bisa sampai beruban?" Karena tua. Memang tua juga. Jadi, kenapa Rasulullah? Sidin menjawab, kenapa jawaban sidin? Bukan karena tua, jawaban sidin, "Syayyabatni Hudun." Dan selanjutnya, yang membuat kapala aku ni bahuban, jar Rasulullah, aku kabanyakan mamikirakan surah Hud, surah hari kiamat, surah Iza zulzilatil ardu zilzalaha, surah tentang mengisahkan hari kiamat seberataan. Nah, saking kada kawa guringnya Rasulullah, saking banyaknya pikiran, sampai memutihakan rambut dan jenggotnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila ulun nak membaca, hingga hilang, maksud ulun batasi. Bila ulun nak membaca, hingga hilang. Jadi sama dulu leh, abut mencari. Nah, ulun buka-buka dulu satumat lah, minta waktu permisi nah. Satumat. Santai aja kita, anu, Belanda masih jauh, besok hari Minggu. Kosong masjid bila Indonesia main. Cinta bola daripada cinta Rasul aja. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Dan dapat. Kada mau dapat duit, mau ingat aja nah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jar sidin, bila maanjurkan beliau untuk mamandam dalam tanah, mamatak nih, dalam tanah lima perkara. Satu, kuku. Bila memotong kuku, sunahnya dipatak dalam tanah. Nggih, betatak kuku nih, tatak. Sudah ulun pernah jelasakan kalo lah, memotong kuku mulai telunjuk sini, nya ada dua cara Rasulullah tuh. Cuma yang biasa ulun pakai mulai sini, mulai sini, mulai sini, sini, hanyar ke sini, ke kelingking sini, ke sini, ke sini, ke sini, ke sini, ujungnya di sini. Mulai di sini berakhir di sini. Ini kita amalakan nih, kita gawi dulu, kita bangunakan hati kita. Jangan asal potong-potong aja kada berpahala. Rasulullah memotong kuku dalam riwayat 15 hari sekali, berarti 2 minggu, dua Jumat. Jumat kaina parai, Jumatnya kaina memotong kuku. Mulai sinilah, nah lah, tangan ulun berjalan berbuka lah. Nah, nah, lah, nah, nah, nah. Nah, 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 nah. Nah, sampai ke sini. Itu Rasulullah motong kuku tuh kayak itu. Itu kuku sunnah setelah ditatak, dibuat dalam tanah, dipandam, ditabuk. Yang kedua, jar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, disunahkan yang kedua mematak, yang kedua rambut, rambut. Habis begunting tuh, rambut dipatak tuh, sunnah tuh. Nggih. Nang ketiga, kadang kita nih koler, Pak. Buang-buang aja ke sampah udah. Itu, Bang, kadang kita tuh koler. Yang ketiga, alaqah. Alaqah tuh manusia tuh sebelum jadi binian tuh betianan. Nggih. Awal pertama kali jadi nutfah, air mani. Yang kedua alaqah hanyar jadi mudghah. Alaqatan nih segumpal, segumpal apa, Guru? Segumpal darah. Ada orang kaguguran. Inggih, binian tuh kaguguran, sagumpal darah kaluar begulung kaya ini nah. Itu alaqah, itu sunnah jua dipatak jar Rasulullah. Itu panting kalau binian ada nang kaguguran. Inggih. Itu sunnah dipatak tuh. Kemudian wajiblah mandi jar. Urang nang kaguguran. Apa, Guru? Wajib lah, Guru? Wajib mandi karena sama dengan hukum urang nang melahirakan. Inggih. Nang ketiga, pun. Nang keempat, nang sunnah dipatak al-musyaimah dalam bahasa Arabnya itu kaguguran kakanakan nang sudah jadi bebentuk. Contoh misal ada kepalanya kah sedikit atau tangannya kah. Inggih. Yang kelima, darah haid. Binian tuh haid, inggih, sunnah dipatak. Jangan dibuang sembarangan softek. Softeknya jangan dibuang sembarangan. Nih, amun kada jua, jangan anu, bungkus rapat-rapat, inggih, buang ke sampah langsung. Inggih, bungkus rapat-rapat sakira jangan katahuan urang. Kalau kada, darahnya patak sama sekali. Tabuk tanah. Itu lima perkara yang disunahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inggih. Mau dapat lagi mencari nah. Udah tuntung bacakan ya, dapat. Nah, pokok darah, darah ya jua. Darah wal haidah. Jadi darahnya nah, darah tuh darah haid, darah apa segala macam tuh sunnah untuk dipatak. Nggih. Kemudian faslu rabi menjelaskan tentang sifat-sifat paluhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah tuh diriwayatkan dalam hadis sahih Muslim, Rasul sallallahu alaihi wasallam urangnya kalau bahasa Banjarnya pamaluh. Rasul tuh pamaluhan urangnya. Amun kita bila awak lamak hanya pamaluhan, bila awak kurus kada pamaluhan. Kalau Rasulullah kurus kada, lamak kada, tapi tatap pamaluhan. Rasul sallallahu alaihi wasallam araquhu fi wajhihi kallu'lu'. Paluhnya atau keringatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuh ketika beliau bepaluhan itu bagaikan mutiara yang bergulir di muka wajahnya. Ayo pian, kayak apa bungasnya? Pian melihat bibinian. Contoh aja, Pak. Benar bibinian tuh kanakan lah. Ujar. Kanakan. Ada om dengar bibinian nah. Ya, nah, sampai mengantuk. Ulun doakan mudahan dapat binian bungas berataan. Pian melihat binian tuh nah, inggih. Atau binian melihat lakian. Binian putih kemerah-merahan, ada bintik-bintik tuh nah. Bintiknya sedikit tuh nah. Atau binian melihat lakian nang putih kemerah-merahan. Kayak apa? Bagaikan nang ibaratnya mutiara merah timbul di pipi binian tuh. Indah lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada beparakan lagi indahnya dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fi wajhihi kallu'lu'. Di wajahnya Rasulullah tuh bagaikan mutiara apabila bepaluhan. Wa atyaba minal miskil azfar. Bau harumnya Rasulullah tuh lebih harum, bau paluhnya Rasulullah tuh lebih harum daripada bau minyak harum nang paling larang. Minyak harum paling larang apa mereknya? Seribu Bunga. Seribu Bunga, Malaikat Subuh, Bulgari, Paris Hilton, Bulgari Sport, Bulgari Aqua. Napa-napa kalau kada paham jua ngarannya wahini. Ih, keren banar wahini. Ih, biar malaikat melihat minyak harum Malaikat Subuh, kada gaul. Iya. Ih, malaikat melihat minyak harum Paris Hilton. Wah, karena keren ngarannya aja, baunya kok kurang lebih aja. Keren ngarannya benar ya diganti urang. Urang tuh apa ini kada tenang. Jauh biasa emang minyak harum. Kemudian wa kana sallallahu alaihi wasallam idza nazala alaihi wahyu sabula lidzalik. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila dituruni wahyu, Rasulullah tuh kabaratan, kasakitan awak. Kita ni kada tahu lagi kaya apa Rasulullah tuh dituruni wahyu. Lah, wahyu tuh lain wahyu nang baikungan lain. Maksud di sini wahyu, ini wahyu dari Allah Taala. Turun tuh wahyu. Saking beratnya menanggung wahyu tuh, nah kalau kita manusia biasa kira-kira ada sanggup menahan wahyu dari Allah Taala. Bawa perkataan Al-Quran benar dari Allah Subhanahu Wa Taala turun. Kadang takuciak Rasulullah, Allahu Akbar, La ilaha illallah, menggatar. Apa muha dah keluar. Bulik daripada pertama kali menerima wahyu, bulik ke rumah menggatar-gatar. Datang muha habang Rasulullah pucat. Datanglah istri tercinta Sayyidatuna Khadijatul Kubra yang menyelimuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diambilkan selimut kepada Rasulullah, didingini, "Sabar sayangku," ya Sayyidina Khadijah. "Sabar sayangku." Kakanakan sayangku, sayangku tatawa.